Vläicht bass du midd dovun, ëmmer staark ze sinn, midd dovun ze funktionéieren, och wann et bannen an dir anescht ausgesäit. Vläicht stees du moies op an mëss einfach weider. Du schaffs, du këmmers dech, du hëls Verantwortung an du hues d'Gefill kee gesäit wéi vill Energie dech dat kascht. Vläicht bass du haart mat dir selwer, net nëmmen heiansdo, mee bal permanent. Eng kleng bannenzeg Stëmm, déi kommentéiert, Dat war net gutt genuch, du misst méi kënnen, anerer packen dat dach och. Vläicht hues du geléiert, dech selwer ze kritiséieren. Bevir een aneren et mécht. Vläicht fir net verletzt ze ginn. Fir eventuell virbereet ze sinn. Fir d'Gefill ze hunn, iergendswéi d'Kontroll ze behalen. Vläicht sees du dir no baussen, dat geet schonn. Mee bannen an dir, do fills du Drock. Bannen ass Angscht, net genuch ze sinn. Oder Trauregkeet, déi kee richteg mierkt. Vläicht hues du och d'Gefill alles richteg ze man, mee am Fong fillt et sech trotzdem net genuch un. A wann dat sou ass, da bass du net falsch. Du bass net ze sensibel, net ze schwaach. An och net futti. Du hues just geléiert, esou ze iwwerliewen. Vläicht war et eemol néideg, staark ze sinn. Vläicht huet se dech geschützt. Mee Schutz, deen dech eemol gerett huet, däerf sech veränneren. An haut probéiere mir eppes anescht. Net nach méi Leeschtung. Net nach méi Drock, méi Frëndlechkeet. Net fir dech schwaach ze maachen, mee fir dech ganz ze maachen. Salut, mäin Numm ass Jérôme. Du bass hei beim Rouanker, Meditatioun op Lëtzebuergesch. Huel dir elo ee Moment just fir dech. Sëtz oder lee dech bequem hin, sou wéi et dengem Kierper grad gutt deet. A wann et sech gutt ufillt, dann lee deng lénks Hand op däin Häerz an déi riets op däi Bauch. Spier deng Otembewegung ënnert denger Hand. Spier wéi beim Anootmen de Bauch déck gëtt a wéi e beim Ausootmen nees méi kleng gëtt. Otem déif duerch d'Nues an. An otem méi lues aus dem Mond nees aus. Mat all Ausootmen däerf och e bëssen Drock mat erauskommen. Spier d'Gewiicht vun dengem Kierper op denger Ënnerlag. Spier wou se d'Ënnerlag beréiert. An elo bréng deng Opmierksamkeet op eppes wat an dengem Liewe grad schwéier ass. Net dat allergréisst, just eppes wat real ass. Eventuell e Gedanke wéi, ech sinn net gutt genuch. Eventuell ee Gefill vu Versoen. Oder vun Einsamkeet. Oder vun Onsécherheet. Net ze schwaach. Benenn dës roueg a so dir selwer, Dat ass schwéier. Dat deet wéi. Ech kämpfe grad. Probéier näischt ze analyséieren, näischt ze hannerfroen, näischt ze bewäerten. An näischt ze léisen. Probéier et just unzeerkennen. Vill Mënschen droen esou Gefiller, och déi, déi staark wierken. Och déi, déi vill erreecht hunn. Selbstzweifel, Scham, Angscht net genuch ze sinn. Dëst mécht dech net kabott. Et mécht dech mënschlech. So dir selwer, Ech sinn net alleng domat. Et ass mënschlech, esou ze fillen. Probéier ze spieren, ob ee klengen Deel an dir elo bësse méi liicht gëtt, wann s du dir dat sees. Vläicht spiers de e bësse manner Drock am Bauch. Vläicht gëtt d'Häerz méi liicht. Oder eppes ganz aneschteres. Stell dir vir, ee Mënsch, deen s du wierklech gär hues. Géif genee dat erliewen, wat s du grad erliefs. Wéi géifs du mat him schwätzen? Wat géifs du him wierklech soen? Wiers du haart mat him? Oder géifs du soen, Ech gesi wéi schwéier et fir dech ass, du muss dat net eleng droen, ech sinn do. Lo probéier, dës Haltung op dech selwer ze riichten. Schwätz mat dir, wéi s du mat deem Mënsch géifs schwätzen, deen s du wierklech gär hues. Och wann et sech am Ufank komesch ufillt. Och wann een Deel vun dir seet, Dat verdéngen ech net. Bleif dobäi. Stell der vir, an dengem Broschtkuerf ass eng kleng, waarm Flam. Se ass net hell, net spektakulär, mee just waarm. Mat all Otem gëtt se e bësse méi present. Se breet sech aus an denger Broscht. An deng Schëlleren. An däi Bauch. Dës Wäermt verlaangt näischt. Si muss näischt beweisen. Si seet just, Ech loossen dech net eleng. Selbstmatgefill heescht net, Alles ass gutt. Et heescht, och wann et net gutt ass, ech behandle mech net wéi mäi Feind. Widderhuel lues, Et ass schwéier, mee ech packen dat. Ech dierf Feeler maachen. Ech muss net perfekt sinn, fir wäertvoll ze sinn. Ech si genuch. Ech si gutt wéi ech sinn. Spier, wéi dës Sätz am Kierper ukommen. Spier deng Ënnerlag ënnert dir. Spier wou se iwwerall opläit. Spier nach eemol bewosst däin Otem. Spier wéi deng Hand op denger Broscht läit. Deng Kraaft läit net nëmmen an dengem Duerchhalen. Mee och an denger Fäegkeet, dech selwer ze begleeden. Ech wielen, léif mat mir ze sinn, och wann ech nach léieren. Ech wielen, mech net méi permanent ze kritiséieren, mee mech ze verstoen. Ech muss net géint mech kämpfen. Ech kann mat mir zesummeschaffen. Meng Sensibilitéit ass keng Schwächt. Si weist mir, datt ech spieren. Ech sinn net perfekt, mee Ech si wäertvoll. An ech droen d'Kraaft, mech selwer ze droen. Huel hei nach 3 déif Otemzich. Fänk lues un deng Fangeren ze beweegen. An deng Zéiwen. Och gäre kanns du dech strecken. A komm lues zréck an dëse Raum. A wann s du prett bass, da maach lues deng Aen op. Huel dës Haltung mat an däin Dag. Net haart, mee éierlech. Net perfekt. Méi mënschlech. Merci fir d'Nolauschteren vun dëser Meditatioun. Bis zur nächster Session. Namaste.